Hello, YouTube. I think this is time for me to give away something which I have earned from my YouTube and from my home studio. This is 20,000. Yes. Lucky subscribers will get 20,000 from me. If you are non-speaking Hmar, please wait for the English version at the end of the video. First of all, let me start with the Hmar version. A hmasa takin, Mike Dakhar kuoma lawmthu ka hril nuom a. Ama hi Shillong hai a ni a, ka ruol ṭha em em a nih. Tuta ei giveaway a ding hin a sum faiin 5000 lai hung thaw ve a. Ka YouTube hi hlawtling sien la, subscriber nei tam lang, viewers nei tam lang ti hi a mi ditsak thei khawp el a, a chunga lawmthu ka hril a nih. Chun a dang po hi chu ka YouTube-a pawisa ka hmu ve hai le home studio-a pawisa ka hmu ve hai sie khawmin 20,000 a tling a. In mi support-na zarin subscriber 6000 le ti ka nei ve ta a. Lawmthu ka hril vena dingin ka pek dawk ding a nih. Dan le dun felfai takin ka siem a, in zawm indik ngei ka beisei a, a dawngtu ni ngei dingin ka ditsak seng cheu a nih. Dan le dun hai lo ngaithla ngei ei tih. A pakhatna, ka channel hi subscribe la, notification bell on rawh. A pahnina, hi video hi like rawh. A pathumna, comment section-a khan i Facebook ID hming ziek rawh. A palina, Facebook i nei naw chun i phone number annawleh i email ID ziek lut rawh. A pangana, hi video hi Facebook-a share la, mi 20 bek tag rawh. A parukna, Facebook i nei naw chun WhatsApp-a mi 20 bek share la, i share ngei a nih ti ka hrietna dingin screenshot la, lo sie ṭha zing rawh. Pawisa dawngtu i ni pal chun WhatsApp-a mi i share-na i screenshot kha ka bula i submit a ṭul ding a nih. Facebook-a mi i tag a ni chun screenshot kher a ṭul naw ding. Mi 20 bek i lo share naw pal a ni chun 20,000 hi pe thei nawng ka che. Dan i zui famkim naw leiin 10,000 chau ka pek ding che a nih. A parietna, August 19, zan dar 12 chen hun hi hawng ning a ta. August 20 hi ka pieng champha a ni a. Hi ni hin result ka puong ding a nih. A pakuona, in comment hai kha like le love hung pe pei ka ta, hung react pei ka ta, in hming ka ziek lut ta tina ning a tih. A 10-na, August ni 20 ni hin in hming po po bel sunga sie lut ka ta, ka ring zo tak ka pu kan pawt tir ding a nih. Pakhat chau pawt a ta, chu chu mi vangnei chungchuong 20,000 dawngtu ding chu ning a tih. A tawpna taka dingin, dan le dun chungchanga buoina in nei chun ka contact number-a hin in mi contact thei zing a nih. Viewers hai po po le hi lucky draw, hi giveaway-a ṭhang ding hai po po ka ditsak cheu a. Hi pawisa hi tam naw sien la khawm, ka thaw thei ve tawk a ni leiin lawm taka pawm dingin ka ngen cheu a. Chun dan le dun hi felfai taka zui indik dingin ka fiel cheu a. A dawngtu ni ngei dingin ka ditsak che a nih.